Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗнче тата пӗтӗмлетӳллӗ аттестаци вӑхӑтӗнче йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем сахалланнӑ. Кун пирки республикӑри вӗрентӳ министерстви пӗлтерет. Кӑҫал 18 ачана явап тыттарнӑ. Ытларах чухне вӗсем кӗсье телефонӗпе е хушма пулӑшу материалӗпе усӑ курнине шута илнӗ. Пӗлтӗр йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем тӑватӑ хут ытларах пулнӑ. Вӑтамран ачасен 2-3 проценчӗ экзамен тытайманнине палӑртнӑ.